Hello, Jinjin, anak ko. Happy 18th birthday sa'yo. Sa pala ko mata, tarabayan na ka nanayon na apo. Nga iya dayo, iti anyaman ang karamdaman, kapahamakan, at saka mga sakuna. And I wish you have more birthdays to come. Kung ipagpatuloy mo lang anak ko, iti kinasaya at kinagagot. Panag-adal mo anak ko, oreno kaskasaan no ti anyaman ang problema tayo ket pakatatag tayo laeng anak ko, kaya tayo daytoy. Ken agadal ka nga nalaeng anak ko, ta habang adda pa ditoy nga napigsa nga agbirbiro isa sakripisyo. Agadal ka lang nga nalaeng anak ko, taday ta lang iti anda nga maipamana kanyayo ta para kanyayo mutlaeng anak ko. Ta amok met iti sakripisyo anak ko nga apan agad-adal. Ipinakitam iti kinasaot mo anak ko nga agbabasa kada oray kaskasano sumsumrek ka duray kulang tayo sa sa pala ko anak ko, dagiti pangarap mo ket maabot mo anak ko. Ken anak ko Jinjin, agsingsingpet ka, saan ka pa boyfriend, alagaan ta bagbagim anak ko wen. Saan mo nga baybayan dayta sarilim anak ko. Ken ti amo Jinjin anak ko, iti panag-birthday ket simple lang, may konting salo-salo lang, pero adda met ti kabsat ko nga nasaot nga timulong kaniak nga maganap iti 18th birthday anak ko. Thank you so much kabsat Johara, Bayaw Edwin, ta adda kayo nga sumuporta iti daytoy okasyon daytoy nga ibalasang ko. Thank you so much ading ko Bayaw. Oreno kaskasano ket naitakder tayo daytoy nga okasyon na daytoy anak ko. Adda kayo nga sumuporta. Kayo nga kakabsat ko dita nga Pilipinas. Thank you mga adi, mami nga adda